tugtog sa tambor, mura kasing-kasing, paspas ang lakaw sa kadalanan. Pariya sa kilid, bata nagkatawa, lola nag-ambo, kamot di bayaw. Litrato ni mo, lutaw sa akong phone, hinay nga smile sa daghang tawo. Sinulog sa kasing-kasing pit senyor, sayaw tatanan, kusog ang kolor, ulan man o init pa ang adlaw, mag-uban ta, di gyud mo biya. Sinulog sa kasing-kasing pit senyor, sabay sa dagan sa atong siyudad. Usa ka hug, usa ka kanta, Cebu City dalatika. We are fulfilling the calling to be holy and blameless. So the Santo Niño reminds us that our true citizenship is the kingdom of God. As we proudly call New Zealand home, perhaps we call ourselves Kiwis already. But our true home, our true calling is to be part of the kingdom of God. Indeed, we are citizens in heaven. Kilit sa Santo Niño, nag-amputa, nagpasalamat. In Wellington, where life can be so busy and can be so secular at the same time, I think our calling here is to be the little ones of that mission, to remind that God is found in the simple, in the humble, and the small. Usa ka kanta, Cebu City dalatika. Pit senyor! Pit senyor! Sinulog sa kasing-kasing pit senyor, sayaw tatanan, kusog ang kulod, ulan man o init pa ang adlaw, mag-uban ta, di gyud mo biya. Sinulog sa kasing-kasing pit senyor, sabay sa dagan sa atong siyudad. Usa ka hug, usa ka kanta, Cebu City dalatka. The eternal Jerusalem truth, who lives and reigns forever and ever.
and with your spirit. Sin, so as to live in the freedom of the children of God. I do. Do you renounce the lure of evil so that sin may have no lust